Ipi? Gollhang pa sam kiche ta. Gollhang pa ni kit ta. Ale la kan sam kihoi a che ye. Medi la i kisol ta khat che. Medi la i kisol ta khat che. Chi vang hai pon i sol a kiche lou pi ke ka ti ge la ka che. Ni che lo. Ni thua sam kiche ho bi ma nung lou ke. Ka dei le ka kihoi ding, ka dei le ka che ding. Chi vang ke i thu koima order um lou. Pasal dih tah chu. I hat po le thep ngai po. I hat po le thep ngai po. Ipi sei vang a i gel hat lou thei lou. Gel hat vang chu 100 la chu 30 bou gel hat. 100 la 30 ka ti gel hat 70 hin chet hi o ti na la. No, na sa mo ka chom su gel na. Ai dan na che. Chairman pu hi ma, chairman pu hi em ti diu la. Jing le na houlim na diu ma mo. Hi la ipi ka houlim na hi. Chep chom diu ti sao na lai na ya. Na. Ni chu pasal hi sam chom jong le kilom mo di lou, sao jong le kihoi che. Ta ta chu sam sao le. Pasal a sam aga chom hiu hiu le kilom ai chu. Ti sei vang a na. Tang te ti pe ta te. Tang te ti khat na. Sam na a kihoi hoi chu. Ya che na. Ale. Ajang tu kilo. Chu ka langa ani a chi du, ani a chi du ham mo. Nga ko lo chu sen ga tu chi so ke du chu. Chi set ka po. Nga ko lo chu na. Alu hawai me khet du. Sam jong hi hinkho a kihoi dil ahi behseh lou. Khat loi loi sam kiche tu, sam kiche. Ka hinkho a kihoi pong e kati tuni ka bol ta. No sei mana kiche vang ti nai sai lou. Acha. Sam ka kiche mana ka hoi mo na, i jong kihoi mo val le lou, i jong kihoi val le lou. Themkhat vang chu ka fresh jep jam vang ka na. Amonga tunia nunga gollhang thapang ho chu, choka langa chu an neh ding, atiu khat toh hai mo, in donbut tem vo. Margin ahung lhung, ahung lhung aum lou le, chilanga chu an neh ahung ding hai mo, choka langa chu, mihon ho langa kona hetsah hi, het nom um e. Jo teng na neh diu ahi tiu la pau le. Pau le. Jo teng na neh diu ahi ti la. Ini na hi diu. Na. Go neh na. Ha tu ve. Ha tu ve ti na. It mong mong ye ne. Ku ham khat, ku i dong ma ki khen sang ha. Avang a, ache pai na son hinam amonga. Ama mi Akithep chu na sot ta. Kive khop se nen lang. Ta. Ichu pasal vang se na vang na sam chom jong le kilom mo lou pi sao jong le kihoi chi. E tang kei nei vele chu na ta ka kilop dan. Kive sim nei lo ta. Ichu ta ta pasal le sam chom vang le hoi na um di. Mong a lai, ga sao jong a ning khat chi lo le. Pasal sam chom di ti vang a na. Ati khon um po. Aga kai di kham be na. Akihedoh he langa vet le macha ti he si ana vet le mel se tun tu pang. Spoon a che a, ahoi ye ti a ka nga football di ye. Kilang hoi tang. Chom be se vang ka dei lou pi. Kilang a. Lai la bo mun am le um tho na. Enge hi le. Na chep ta, na tu dei ta kha na. Phasa du tai mo. Storage full kit khan te. Kei chun i ho ni mu tam kiti a.